Zimi, Zami, Zoom. Hoću čokolade da padaju sa neba, poješću sve lizalice 10 sladoleda. Tate, mame zabrinute šta im deca rade, napravili klinci sebi grad od čokolade. Uz stomačić sve mi stane sladoled i krem, banane, kuće su od čokolade, a od keksa prave zgrade. Eno vidim izdaleka teče reka čokoleka, deca vredno grade grad od čokolade. Biraj, biraj, biraj šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. Biraj, biraj, biraj šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. I samo biraj, biraj, biraj Šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. Biraj, biraj, biraj šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. Hoću čokolade da padaju sa neba, poješću sve lizalice 10 sladoleda. Tate, mame zabrinute šta im deca rade, napravili klinci sebi grad od čokolade. Uz stomačić sve mi stane sladoled i krem, banane, kuće su od čokolade, a od keksa prave zgrade. Eno vidim izdaleka teče reka čokoleka, deca vredno grade grad od čokolade. Biraj, biraj, biraj šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. Biraj, biraj, biraj šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. I samo biraj, biraj, biraj Šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. Biraj, biraj, biraj šta ćeš jesti sad, dobrodošli u Slatkišograd. Prijavi se na Zimi, Zami, Zoom kanal i očekuj nove crtače i pesmice svake nedelje. Pritisni subscribe i postani deo Zimi, Zami, Zooma. Vidimo se u sledećoj pesmici. Ćao!